Salve, la partecipazione del gruppo folcloristico Buontemponi di Bottrighe ad Adria in Fiore Virtuale 2021 vuole essere un messaggio di speranza, un messaggio di vita che attendiamo e proprio in questo momento ci rendiamo conto più che mai quanto necessaria sia la condivisione delle iniziative del volontariato, come questa manifestazione popolare, quando diamo tutto per scontato e invece ci rendiamo conto che non è proprio così. Buona festa a tutti, speriamo di viverla presto dal vivo. Me sio ricordada el me vin almanco? Speta un fià. Oh, i ga n'altra nova deso. Sentemose qua, sa, questa qua. Eco. Alora, vino vinello, sei tu che mi fai perdere il cervello, e per la tua condanna, giù per questa canna. Ma ti no parli ben! A voi el me vin? Eco qua el to vin, a te va sempre drio. Ma se vo? Porco boia, ma dà el fiasco col buso. Porca quela, Tani! Ma che si bevù là, a l'osteria co i quatro compari? No, no, no. No, e alora dove xe el me vin? L'è ndà sul riso. Eh sì, l'è ndà sul riso. E adeso? Adeso vago chi a stende, varda. Eco, a vo tuto in fiasco. Ansi, pi bon de stare in pie, Tani, andè de qua e de là. Ah, mia, colpa mia, se no copia la strada. L'è quel che go vento. Eco, e va de qua e de là. Speta. Speta, sta ferma. Cosa fè ancora, Toni? Go bevù bianco nero, so drio farme el rosè. Adeso mi fago n'altra! A voi el me vin? Ancora te go dito, vai, tuto adeso. Ah, ma però stavolta vegna anca mi. Ma no, scoltame, mi sta. No, no, Toni, vegna anca mi, se no vu a nisun matina. Sta a casa, scoltame. No, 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 dai, dai, Toni, vu davanti e mi fago drio. Sì, speta che cata la strada. Sì. Oh, Toni, dove andè con la simia? Te go dito, baia, de stare a casa. Quela.